Kua puta te pūrongo e pā ana ki ngā tikanga whakapau pūtea a te Kaunihera o Tāmaki Makaurau. Me te aha, kāre taua kaunihera i te tino whakapau pūtea ki ngā kaupapa Māori. Hei tā te Uepū Tohutohu Māori o te Kaunihera, i te āhua nei kei te kōrero te kaunihera mō tōna manako ki te tautoko me te whakawhanake i ngā kaupapa Māori, engari he manako te koura i kore ai. Anei rā a Peata Melbourne. Mai tōna tīmatanga i pupū ake nā māharahara a te poari mō te ngoikore a te kaunihera ki te tutuki i nā whāinga Māori, ā, he ai ki tēnei rīpoata motuhake, he tika tonu. Clearly the evidence provides that there's a lot of work to be done by Auckland Council in how they deliver to Māori outcomes. Heoi te whakapau pūtea nui rawa ki kaupapa kē, tata ki te 90 miriona tāra hei whakapaepae ake i nā whīra tākaro o Tāmaki, me nā whare pukapuka o Te Kūrae-a-Tura me Waiheke, rāua tahi i whakapau i ō rātou ake pūtea. Ko nā pūtea kāre i whakapaua ki nā take Māori i tērā tau, tata ki te whā miriona i tohua ki nā kaupapa Māori e te Kaunihera, Heoi kāre i whakapaua te kotahi miriona tāra i a rātou. Ko nā taiope nā Matariki me nā mahi toi kai roto i tēnei whare o Sheten, wētahi o nā kaupapa i whai wāhi ki te pūtea a te kaunihera. He kotahi miriona tāra i whakapaua ki nā take pēnei. Kai raro iho tērā i te 25 ōrau o nā pūtea i tohua ake ki nā take Māori. Clearly the report has shown that there's only been a 25% expenditure in 2012, 2013 and 2013 and 2014 only 15% of the budget for the first six months, which is very, very concerning for us. I roto i tētahi kōrero tuhituhi mai te Kaunihera e kī ana, ka wherawherahia te ripoata tahi ki te komiti pūtea ā tērā marama. Ko te rongoa mō ēnei raru te whāina a te poari nāianei, me tō rātou whakapono hoki, kua rata mai nā kaikaunihera ki tēnei momo kaupapa. Suggestions or the recommendations from the report is rather than continue to take a bottom up approach is now to start taking a top down approach. Hei tāna hoki, mā te whakatika i nā whakaritenga tonu a te Kaunihera, ka tutuki pai rātou i nā kaupapa Māori i nā tau kei te heke mai. Peata Melbourne, Te Karere.